Goeiedag. We stjerre mar no, no. Nee, dat giet mei op 'e man om 'e tún, tink ik. Dus dat is. Nee, dat giet Ik sjoch, it hier sit my rjocht op 'e kop, tink. Of falt it mei? Ik wit net hoe't it oars sit. Ik bin oar in hiel netsje jonge, hear. Ja, hè? Ja. Ja, de frou hat krekt in skoftsje siik west. Dat wie in mindere perioade. Ja. Mar Kinne je der wat mei omgean? Ja, ik bin fierder ha ik my ret. En, mar ja, je komme wol even allinnich te stean. Hè? Ja, de bern wiene der ek wol, hear. Sa wie it net, mar ik, ja, ik ha my oer it algemien ha ik my allinnich ret, dus. Ja, sa Dat liket my foar as je 50 jier by elkoar binne en je binne in perioade út elkoar. Ja, wy hawwe wol. As je sikehûs lizze sa'n wike, ja, dan binne je út mekoar. Dus dat is, ja. Dat is wol konfrontearjend. Ja, seker. Seker konfrontearjend. Ik hie dat sels noch noait meimakke, sa net, hear. Mar ja, ynienen wurdst ek foarsteld datst seist, ik moat my rêde, hè. Mei alles dalik. Tot it waskjen ta. Dat binne, ja, dat komt der noch allegear by. Ja, dat soart banale saken wêr't je noait by stilstean. Dêr stean je net by stil. Want ja, de frou dy die it oer it algemien, ja, hat in kear earder dus noch wat hân, mar ja, dit wie hast, dit ha ik yn jierren net dien. Ja. En as je goed kenne, dan ferlear je it ek noait, hè? Itensiede kin ik wol, dus. Mar ik mei it ek graach, dus. Mar dit binne allegear de praktyske saken, de banale saken, sa't ik se krekt fan. Mar yn 'e holle docht it ek wat mei, hè? Ja, seker. Seker, je ha der wol mei te meitsjen. Dat is. Hy hat der wol even in bytsje min útsjoen, hear. Dus dat is, hy woe it net tajaan, mar hy wie wer meager. Ja, do hast dingen betinkt datst seist fan, ja, it giet oars. As is it fanselssprekend allegear, hè. Mar dan is it even oars. Ja, en de sykte, sy hat nochal wat siik west, dus ja, dat is ek, hè, wat je dan ha. In pacemaker en dêr kaam in firus of in baktearje op, dus dat is. Moai dat je hjir wer sa sitte. Ja. Ja, seker. Dat is ek.